Li'ote, vo'ot xa jtaot ta k'oponel. Li antsetike mu jk'an tsots kipalkutik. Ja' no'ox jk'ankutik ko'ol ich'el ta muk'. Jna'kutik spasel ek ti abtele, mu xijlub tzaj. Mu k'usi spas mi jelel stalel jkuxlejaltik, mi jelel xch'unel jko'ntontik, mi nakalukutik ta yantik jujusep lumetik. Ja' no'ox jk'ankutik ko'ol ich'el ta muk'. Nitil tsakal k'op antsetik ta sjunlejal balumilal.